Good afternoon, country people dem. Plenty glad for meet up wuna for this side for chapter 2 for tori for this side for Equinoxe Tori House. Inside tori for this afternoon, we go talk palava for accident wey happen for inside Douala here. One okada man, e die for seka that accident. We go talk this waka too wey new minister for inside public service, Oga Joseph Le, e make am for school for magistracy and administration. Na ENAM side that wey we go talk that chapter. So so for tori for this afternoon, we go turn back for Loum for talk this palava dem new park wey dem wan make am for dem. You get people dem wey dem di vex, you get other one dem wey dem di glad. Even mayor sef sef e go talk for inside this afternoon. All that tori dem so, plus one dem wey newspaper dem talk, we go bring am for wuna. Big Pa talk, e di tell we say wetin? Say when you throway kerosene on top grass wey e don finish dry, sabi say you di make na big big fire for catch. I say when you throway kerosene on top grass wey e don finish dry, sabi say na big big fire you di wan cause am. I di turn back small time. Yes, good afternoon. I sabi say wuna don shidon wuna plenty for hear wetin wey dey happen for inside country. Chapter 1 for tori for this afternoon, palava for accident. Make we enter for there. We go take wuna go na for that side so wey dem dey call am say wetin, country people dem? This accident, e pass for place wey dem dey call am say na Ndohem. Yes, na for there dem dey call the place. Na for there wey this accident e pass, wey some okada man wey or na student wey e name na Tinyem Clement Jacques, e be dey turn back for school. Na for there wey okada wey be shidon on top, whether na how e pass, dey only jam am sotey motor e carry this die body, e carry that pikin sotey e push am for far far way before people dem come turn up so. E be dey na plenty die. Police people dem sef sef, dem be dey there for see as wey dem fit helep for comot the die body for that side so for inside Ndohem. According to tori wey enter for we ear, this man na person wey e dey sell wetin e dey use for dig for inside billette for charcoal. E na only one e die for that accident after wey e okada e make race, e fall with e. Other motor dem, dem come pass for e corner, finish with e. Make we turn back for the accident place, we hear as wey the thing pass. C'est joker, c'est joker. Tu as pris le numéro de l'enquêteur ? Na so so chapter for accident for inside Douala here. Na just time for we for talk say all man e get for dey lookout as wey e dey drive inside e motor so. Now so we take wuna go for Yaoundé side. For Yaoundé, oga new minister for palava public service and administrative reform, e be dey for that side for ENAM. Joseph Le, e be dey turn for there na the first time since wey dey put yi for chair like minister for administrative reform and inside palava for wetin? Public service. As wey e land for there, population and big people dem for ENAM, dem talk for Oga Joseph Le say wetin? Say chapter for problem wey dem get am, e plenty for inside ENAM. Dem no get place wey na computer center. Joseph Le e talk say la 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 la, say that one e no fit happen for this kind of big big school wey dey dey lookout people dem wey dem get for comot for come manage other people dem. Number 2 problem be dey na say wetin? Condition for work for teacher dem for inside that school too, e no dey fine. Na another problem too that wey dey put am for before oga minister for palava public service. E talk too say wetin, e go see check yi sense for check as wey dem fit make condition for work for dis people dem wey dey train other people dem for come be administrator tomorrow, say make dem dey for correct place and make dem sidon for place wey dem go dey work fine and wey no trouble e no go be on top their head. Now e no be talk on top palava for that quarrel letter wey dem be give am for big man for INAM. Sabi say chair wey Joseph Ley be sidon, e no be dey na yi wey be sidon for dey before. The other person wey be sidon on top that chair wey dem dey call yi na Ange Angwin, e be don give quarrel letter for big man for INAM. Joseph Ley no talk anything on top that chapter. Na new governor wey e don come start am. So e first place wey e be get for go visit na this place wey e waka go so, wey dem dey call am say School for Magistracy and Administration. Na for dey wey we future DO dem, all the kind people dem, minister dem o, na director dem o, na for dey dem dey comot. So e be get for go check the condition for as wey the school e dey waka, and e don check all thing. E don go back for yi office. Na for we for take see we eye wetin wey e go do after that waka wey e make am for that school. For palava for culture, country people dem, 2018 Festival for Arts and Culture wey dem dey call am say FESTAC, wey e don be na tradition for that side so for Limbe, according to ngomna delegate Andrew Mujimba Mutanga, e don talk say wetin, culture festival wey na FESTAC, e go happen for number 7 day sotey e land for number 14 day for inside number 4 moon for 2018 for that side for Limbe. According to the thing wey dem talk inside that ndongame wey oga ngomna delegate for Limbe City Council e be meet up with tori people dem for knack am, e talk say for this year, for seka say na number 160 day, 160 time wey dem discover Victoria, wey now so dem dey call am say Limbe, sabi say ngando for this year for FESTAC e go be different. Palava security too go be after we sabi say Northwest and Southwest trouble e dey make some kind of way for that side. E don talk say wetin, oga ngomna delegate, e talk say as wey na SDO sef sef, Oga Emmanuel Ledu, e go be chairman for committee for security. One time, one time, e say dem don already start check that one, put am for inside their mind. Sabi say this palava for FESTAC na chapter for make different different country people dem, dem meet up. You comot na for Bafoussam, you comot na for East, you comot na for wuside, all dem, dem dey meet up na for inside Limbe for palava for show as wey different country fashion dem, dem fit meet up for inside one place and all kind of thing dem. So ngomna delegate e don talk say as wey dem go dey glad 160 anniversary for Victoria, things dem too dem go change for inside that one. Kumbo, na for there we go land now. New people dem, dem dey so so put dem for chair small small. Yes, for inside Kumbo, na the new big man that for Kamamburu. Dem don put yi for chair official official, and na oga DO for that side for Bui sef sef, na yi do that work for that side so for Kumbo their own ngando place. Inside the ngando wey e pass for dey, dem don talk for new big man for Kamamburu say e sabi wetin wey e get for do. Sabi say for that side thing dey dey hot, thing dey dey be some kind of way, some kind of way. So e don talk, and e don talk for the big man say make e shine e eye, make e no distract one one time, and make e no make population dey vex. Instead, make e be kombi with population so that population dem go give yi tori wey e want for hear am. All that one dem so na the talk dem that wey dem talk for the new big man for Kamamburu people dem wey e go dey look out all Kamamburu people dem inside Kumbo. Oga SDO don finish talk. Now so na chapter for see whether this new big man e go do work wey oga SDO e don talk for yi. Be kombi with population dem, no vex with population dem. Even population dem vex you, so so behave like man wey dem don pass for inside Kamamburu side, you understand? So that you go be kombi with dem, dem go dey tell you tori dem wey you wan hear for do your work. Inside Douala here, number 12 day for inside this moon, e be make 2 year wey this woman wey dem dey call am say Monique Kumateke, e be die. After we turn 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 turn, we say make we go back for inside family compound for this woman for check whether the promise dem wey ngomna be give am for dem, e be waka or e no be waka. Yes, Make we go for that side for compound wey Monique Kumateke e family people dem, dem dey shidon for dey for talk inside this chapter say after the time wey e be die, wey dem be promise family, promise family say dem go, dem go, dem go. Sotey today, dem never do no nothing for inside that chapter. We go try for check whether we go for that side so for Monique Kumateke their compound for see wetin wey e dey pass for that side so for inside this chapter for tori for this afternoon. Maybe we jump for go for different side. Make we take wuna go for another tori. We take wuna go for Loum side for talk this chapter for their motor park, country people dem. As wey I be promise for morning time, this afternoon we get for talk with all other people dem. We go talk the chapter. Sabi say people dem dey wey dem dey vex, other one dem dey wey dem no dey vex, other dem dey glad for the development wey dey come for Loum for palava park. Make we enter for inside that chapter for Loum motor park for talk this other one. Yes, for Loum side dey, country people dem, wuna sabi say Carrefour Soumanguié, Carrefour Tombel, na place that wey motor dem dey come tanap, left people or carry people, and that one e dey cause plenty confusion for inside Loum. Accident don happen dem plenty wey dem don die. So now so, council e don start for do e work. Kuyateh Guy Wambo, wey na mayor for that side, him sef sef e be dey for outside for see as wey dem dey chakara house dem wey dem don tanap for dey wey dem never use am. Wey dem dey chakara house dem wey dem dey do wetin, wey dem never use am. And for inside that chapter, country people dem, Oga Mayor e give 48 hours for some other people dem wey their house dey still dey kampe, say make dem start prepare for comot, for seka say dem go come chakara. The one dem so wey dem dey chakara na one dem wey people dem don start build, wey dem don leave am for the land. Na land wey normal normal dem no be get for do no work for inside, but as wey dem trong head, na so too dem chakara am. So just now, people dem for Loum side, their head e dey na say wetin? Other one dem dey vex, other one dem dey glad say development, other one dem dey talk say no, na fine thing. So as wey we dey talk so, Loum e dey divide. Two different people dem dey. One dem wey dem dey vex say dem don chakara dem, one dem wey dem dey glad say bus place wey motor dem go come tanap e dey, and mayor sef sef e go talk. First person wey we talk with am na some pa wey e say dem don broke their meeting place. Say meeting place na their pa dem, pa dem, pa dem, dem give am for dem. Make we hear that pa talk. Na say mayor don come broke we, wey na mayor give we order say we tie the house. Na house we meet. We we dey for inside na ka 100 people. E don put we for all outside. We no do know how you go leave your own ground, come enter for we own ground. We born dey for corner. For we, we dey vex for that palava because all thing we don talk with yi, e no wan like for give solution for that thing. E don come just so for this chairman on top with the gendarme say go blow we house. When we dey there now, we no know where we go. We go go. Man say if e give you one place, how we go move with some kpakpa for there? Give you one place we go tie we own house for there. Yes, so na pa that wey e dey vex say dem don chakara meeting house, dem no sabi place for go. Wetin other people dem for Loum dem get for talk? Make we hear dem. We remember say we need gare routière for Loum, and I remember say make mairie e make we some gare routière. So we get our problem because we dey for corner road. Na my house sef sef wey I build am. I don make 21 years for here. I get 11 pikin. Don move am sef already. Na only this small plank house don remain wey I get for move am. I no fit get problem with the mairie. No fit. I like am. Na me sef sef I go go up and move am with happiness. No be say I dey move am with a bad heart. For that one, Loum dey fine. At least if I even get park, at least a nice park and a good park for our park here, because e go help even the travelers, you know, for shidon, for dey wait until like agency dem. Yeah, e get risk because some man fit comot up wey no be used to with goudron, no, to highway. E wan comot go let passenger for the other side, for go Bamenda or Douala. Man no know highway, fit comot accidentally jam man, or e wan enter road wrongly. Yes. Na people dem that for Loum, all man get yi own way for talk. One dem wey dem dey vex, one dem wey dem dey glad. Wetin mayor for that side for Loum 2 get for talk for inside this chapter? Kwate Giwambo tell we. Talk say the place wey we dey for fix am so na for tar gare routière, because we don see say people don start for Nationale numéro 5, people dey stationner motor for any side, dem dey make kankan thing for any side, e dey make accident, e dey make embouteillage. Thing wey we dey make am na for development. Mayor no dey come tie yi horse for dey, na for make say ville begin go for before. No be that kind of thing wey other people dey make am. Me, I be mayor wey time wey I dey talk say I go do am, I dey do am. No be na money no dey for other side wey dem don keep am. Money dey dey. Dem don already lancer market sotey entreprise wey go tie am don get the contract. Yes, we go start for the moon for population for Loum say make dem wait am. Dem go see gare routière wey we don tie am. I only talk say Yes, so na mayor that for Loum side, Kiate Giwambo, e be dey talk for Jacques Nomulum wey e dey look out that side for we. Make we enter now so for we next story. Wuna sabi say Oga Prime Minister sef sef, e be dey for inside Douala here for check as wey work for field dem e dey happen. Sabi say Cameroon for 2019, e get for happen man ndamba, and as wey CAF people dem get for enter for number 19 day for this very moon, Oga Prime Minister, e be decide for turn turn for inside the different place dem. E go for field, e go for hospital for check all thing as wey the thing dey waka. The only vex wey dey for people their heart na say Oga Prime Minister, e no left other private tori people dem too for follow yi for back. E take na only one pan, only one tori people dem wey na country tori house wey e be dey turn turn with Oga Prime Minister. Na yi plenty people dem dey ask am, Oga Prime Minister, you dey hide something or na how? Big question wey no man no sabi. But when we see field for Douala, we dey check say work for dey e don start. But na which time dem start? CAF people dem sef sef dem get for enter for country number 19 day for inside this moon. Dem go turn turn for hospital, dem go go for check as wey road e dey and other places. So as wey we dey talk, all people dem dey ask na question, wetin dem dey hide am, wetin dem no want am say make we see, as wey Prime Minister e be turn turn for see work wey e dey happen for all the places dem inside Douala here. Sabi say hospital and road na im wey these people dem for CAF, when dem come now, dem go come for check whether Cameroon e don prepare for 2019 or e never prepare. But something dey wey Oga Prime Minister maybe e no be see am, for seka say e be dey for inside motor wey air conditioner dey, shock e still dey kampe. Na road, na road dem that. Cité des Palmiers, Makepe, na only one place that we don call am. The hole dem wey dem dey for that road na hole dem wey if you carry woman for inside ambulance motor wey e dey with belle, e enter for that hole, e must to born pikin. Yes, if you carry woman for inside ambulance motor wey e dey with belle wey e wan take am go hospital, forget. Even before General Hospital wey Prime Minister enter, road for dey sef sef na different level, na disgrace. I say na disgrace. So na all the kind thing dem so wey if Prime Minister no be see am, we say make we show am for you, for seka say road for inside Douala here na craze. I say the road dem na craze. And even for before General Hospital dey, that one so e go be na big big shame. Na for dey sef wey if you carry woman sef wey dey with belle, as wey e dey enter so for that one, pum, you see woman go just start labour na labour, just start born one time. So if Prime Minister no be see that one, we say make we show you so that you go call that people dem for here. As wey dem dey come for number 19, dem do am sef for number 17, 18 overnight. Dem put that fake coal tar dem on top so that dem go come see say no road e dey pass. You understand? Na tori dem that wey we see am for na for this afternoon for this side. Make we enter for one dem wey we brother dem for newspaper dem talk am this afternoon. The Guardian Post we go look for inside. Inside The Guardian Post wey dey for outside, na palava for open eye na im dem dey talk. Dem say bailiff e don summon Buea CPDM councillor dem for inside palava for senator campaign for inside meeting. Say open eye, proper open eye wey bailiff e dey make am. So so for inside The Guardian Post, you go read tori wey dem dey tell we say two of the minister dem wey dey give dem by force pension, dem don talk for dem say no way, dem no fit comot for outside country. Whether na for corner aeroplane o, corner motor o, flying boat o, dem no wan catch dem. Dem get for sidon for inside house. So so for inside The Guardian Post, tori dey for palava people dem for Camwater, yes, company wey dey lookot water. Dem say five work people dem, as we dey talk now so, dem don give dem for by force ngata. Dem don send dem for inside dey say dem go sidon for dey sotey dem rotten for seka palava thief wey dem thief money. Inside The Guardian Post, you go read tori wey United Nations don talk say almost 20,000 people dem, dem don enter for inside Nigeria. One dem wey dem dey run this palava wey dey happen for Northwest and Southwest. Other tori dem dey wey The Guardian Post e carry am. Newswatch na another tori that wey we enter for inside. Atanga Nji e don hold e ear. E talk for who dem? Fon dem for Northwest. Atanga Nji e don hold e ear, e talk for fon dem for that side so for Northwest. Na for seka wetin? Say make dem no dey fight. That one na big big disgrace. Inside the same Newswatch, you go read tori wey e concern Constitutional Council. You go read tori too wey e concern army for United States, Donald Trump country, wey dem dey for inside country here. The Newswatch e get other strong number dem. Na just for you for discover wetin wey Newswatch e carry am again, apart from the one wey I don talk am. Make we enter now so for inside Nouvelle Expression wey dey for outside. Yes, Nouvelle Expression too e get e own tori for talk. Palava for vote for 2018 for get senator dem. UNDP na open eye this on top list wey CPDM people dem for Adamawa dem get am. And tori wey e dey come underground na say wetin? E dey like say kongosa dey talk say e dey like say dem don cancel list for CP for palava senator for Adamawa. E dey like say that one na kongosa, but UNDP don already talk on top that chapter, don attack am. So so for inside Nouvelle Expression, dem dey tell we say Atangana Kouna, make dem no just catch you for any corner aeroplane, corner motor or flying boat. Na law that wey dem put am for yi. Sabi say dem just comot yi like a minister. Inside Nouvelle Expression too, you go read tori wey e concern waka for oga prime minister for inside Douala here, as wey dem deny press people dem, private press, tori people dem say make dem no waka, plus another commander wey e don sleep straight for that side for Nguti. We enter now so for the other newspaper for this afternoon, country people dem. Make we take wuna enter for inside Le Messager wey e dey for outside today, country people dem. Le Messager wey e dey for outside for this morning time, e get e own chapter for tori wey e talk this early morning time. Yes, Le Messager e get e own tori. E too e talk chapter for Atangana Kouna wey e dey for inside big big trouble. Atangana Kouna e dey for inside big big trouble, according to wetin wey Le Messager talk am. Sabi say dem don talk for that man say make e no try e comot for outside country. Dem need for do investigate on top e head. So so for inside Le Messager, you go read tori wey e concern this palava for Lom Pangar. Wuna sabi say na place that dem wan make we some place wey we go dey get power, we get light, e go dey sell we light for different place. So dem get chapter too for talk for on top palava for Lom Pangar dey wey e so so dey for inside Le Messager. Le Messager too dey tell we as wey MTN wey na tini tini company, e dey talk say if Cameroon no look out, dem no go do business again with Cameroon. Dem too, dem go comot for outside. All that tori dem, Le Messager carry am, plus other one. Na only for you for go check am if you never check am this same time. Last one wey we look for inside na Emergence. Emergence wey e dey for outside too today, e get e own chapter for talk. Emergence, after the bad wowo thing, bad luck thing wey e happen for Nkongsamba, Emergence newspaper people dem go enter for look inside this palava in the proper. People dem wey, big people dem wey dem dey by force chop soya for small small pikin dem, dem get chapter for that one wey dem talk am for inside their newspaper for the morning time. Then so so for inside Emergence, palava vote for get new senator, Northwest and Southwest, dem talk say e dey like say, e dey like say, e dey like say that vote e no go surely happen. Emergence too e get tori for talk for palava Atangana Kouna and even e kombi wey dey talk say dem no wan catch dem dey take style so for comot for country. Dem no wan catch am. So na the tori dem that. Na so newspaper dey see country. Anyhow, if you dey on top table dey chop, na for tell you say make you chop your chop fine fine. Bon appétit. Ambassador go turn back for some time. Wuna hold am tight. place, we hear as wey the thing pass. C'est joker, c'est joker. Na so so chapter for accident for inside Douala here. Na just time for we for talk say all man e get for dey lookout as wey e dey drive inside e motor. So now so we take wuna go for Yaoundé side. For Yaoundé, oga new minister for palava public service and administrative reform, e be dey for that side for ENAM. Joseph Le, e be dey turn for dey na the first time since wey dey put yi for chair like minister for administrative reform and inside palava for wetin, public service. As wey e land for dey, population and big people dem for ENAM dem talk for Oga Joseph Le say wetin, say chapter for problem wey dem get am e plenty for inside ENAM. Dem no get place wey na computer center. Joseph Le e talk say la la la, say that one e no fit happen for this kind big big school wey dey dey lookout people dem wey dem get for comot for come manage other people dem. Number 2 problem be dey na say wetin, condition for work for teacher dem for inside that school too, e no dey fine. Na another problem too that wey dey put am for before oga minister for palava public service. E talk too say wetin, e go see, check e sense for check as wey dem fit make condition for work for these people dem wey dey dey train other people dem for come be administrator tomorrow, say make dem dey for correct place and make dem sidon for place wey dem go dey work fine and wey no trouble e no go be on top their head. Now e no be talk on top palava for that quarrel letter wey dey be give am for big man for ENAM. Sabi say chair wey Joseph Le e be sidon, e no be dey na yi wey be sidon for dey before. The other person wey be sidon on top that chair wey dey dey call yi na Ange Angwin, e be don give quarrel letter for big man for ENAM. Joseph Le e no talk anything on top that chapter. Na new governor wey e don come start am. So e first place wey e be get for go visit na this place wey e waka go so, wey dey dey call am say School for Magistracy and Administration. Na for dey wey we future DO dem, all the kind people dem, minister dem o, na director dem o, na for dey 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 comot. So e be get for go check the condition for as wey the school e dey waka, and e don check all thing. E don go back for e office. Be kombi with population dem. No vex with population dem. Even population dem vex you, so so behave like man wey dem don pass for inside Kamamburu side. You understand? So that you go be kombi with dem. Dem go dey tell you tori dem wey you wan hear for do your work. Inside Douala here, number 12 day for inside this moon, e be make 2 year wey this woman wey dem dey call am say Monique Kumateke, e be die. After we turn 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 turn, we say make we go back for inside family compound for this woman for check whether the promise dem wey governor be give am for dem, e be waka or e no be waka. Yes, make we go for that side for compound wey Monique Kumateke e family people dem dey sidon for dey for talk inside this chapter say after the time wey e be die, wey dey be promise family, promise family say dey go, dey go, dey go. Sotey today, dem never do no nothing for inside that chapter. We go try for check whether we go for that side so for Monique Kumateke their compound for see wetin wey e dey pass for that side so for inside this chapter for tori for this afternoon. Maybe we jump for go for different side. Make we take wuna go for another tori. We take wuna go for Loum side for talk this chapter for their motor park, country people dem. As wey I be promise for morning time, this afternoon we get for talk with all other people dem. We go talk the chapter. Sabi say people dem dey wey dey dey vex, other one dem dey wey dem no dey vex, other dem dey glad for the development wey dey come for Loum for palava park. Make we enter for inside that chapter for Loum motor park for talk this other one. Yes, for Loum side dey, country people dem, wuna sabi say Carrefour Soumanguier, Carrefour Tombel, na place that wey motor dem dey come tanap, left people or carry people, and that one e dey cause plenty confusion for inside Loum. Accident don happen dem plenty wey dem don die. So now so, council e don start for do yi work. Kuyateh Guy Wambo, wey na mayor for that side, him sef sef e be dey for outside for see as wey dem dey chakara house dem wey dem don tanap for dey wey dem never use am. Wey dem dey chakara house dem wey dem dey do wetin, wey dem never use am. And for inside that chapter, country people dem, Oga Mayor e give 48 hours for some other people dem wey their house dem still dey kampe, say make dem start prepare for comot, for seka say dem go come chakara. The one dem so wey dem dey chakara na one dem wey people dem don start build, wey dem don leave am for the land. Na land wey normal normal dem no be get for do no work for inside, but as wey dem trong head, na so too dem chakara am. So just now, people dem for Loum side, their head e dey na say wetin? Other one dem dey vex, other one dem dey glad say development, other one dem dey talk say no, na for we for take see we eye wetin wey e go do after that waka wey e make am for that school. For palava for culture, country people dem, 2018 festival for arts and culture wey dem dey call am say FESTAC, wey e don be na tradition for that side so for Limbe, according to ngomna delegate Andrew Mujimba Mutanga, e don talk say wetin? Culture festival wey na FESTAC, e go happen for number 7 day sotey e land for number 14 day for inside number 4 moon for 2018 for that side for Limbe. According to the thing wey dem talk inside that ndongame wey Oga Ngomna delegate for Limbe City Council e be meet up with tori people dem for knack am, e talk say for this year, for seka say na number 160 day, 160 time wey dem discover Victoria, wey now so dem dey call am say Limbe, sabi say ngando for the year for FESTAC e go be different. Palava security too go be after we sabi say Northwest and Southwest trouble e dey make some kind of way for that side. E don talk say wetin? Oga Ngomna delegate e talk say as wey na SDO sef sef, Oga Emmanuel Ledu, e go be chairman for committee for security. One time, one time, e say dem don already start check that one, put am for inside their mind. Sabi say this palava for FESTAC na chapter for make different different country people dem, dem meet up. You comot na for Bafoussam, you comot na for East, you comot na for wuside, all dem, dem dey meet up na for inside Limbe for palava for show as wey different country fashion dem, dem fit meet up for inside one place and all kind of thing dem. So Ngomna delegate e don talk say as wey dem go declare 160 anniversary for Victoria, things dem too dem go change for inside that one. Kumbo, na for there we go land now. New people dem, dem dey so so put dem for chair small small. Yes, for inside Kumbo, na the new big man that for Kamamburu. Dem don put yi for chair official official, and na Oga DO for that side for Bui sef sef, na yi do that work for that side so for Kumbo their own ngando place. Inside the ngando wey e pass for dey, dem don talk for new big man for Kamamburu say e sabi wetin wey e get for do. Sabi say for that side, thing dem dey hot, thing dem dey be some kind of way, some kind of way. So e don talk, and e don talk for the big man say make e shine e eye, make e no distract one one time, and make e no make population dey vex. Instead, make e be kombi with population, so that population dem go give yi tori wey e want for hear am. All that one dem so, na the talk dem that wey dem talk for the new big man for Kamamburu people dem wey e go dey look out all Kamamburu people dem inside Kumbo. Oga SDO don finish talk. Now so na chapter for see whether this new big man e go do work wey Oga SDO e don talk for yi. Na fine thing. So as wey we dey talk so, Loum e dey divide. Two different people dem dey. One dem wey dem dey vex say dem don chakara dem. One dem wey dem dey glad say bus place wey motor dem go come tanap e dey, and mayor sef sef e go talk. First person wey we talk with am na some pa wey e say dem don broke their meeting place. Say meeting place na their pa dem, pa dem, pa dem, dem give am for dem. Make we hear that pa talk. Na say mayor don come broke we, wey na mayor give we order say we tie the house. Na house we meet. We dey for inside na ka 100 people. E don put we for all side. We no do know how you go leave your own ground, come enter for we own ground. We born dey dey for corner. For we, we dey vex for that palava because all thing we don talk with yi, e no wan like for give solution for that thing. E don come that so for yi shamo in time with yi gendarme, say go blow we house. When we dey there now, we no know where we go go. Man say if e give you one place, how we go move with some kpakpa for there, give you one place we go tie we own house for there. Yes, so na pa that wey e dey vex say dem don chakara meeting house, dem no sabi place for go. Wetin other people dem for Loum dem get for talk? Make we hear dem. We remember say we need gare routière for Loum, and we remember say make mairie e make we some gare routière. So we get our problem because we dey for corner road. Na my house sef sef wey I build am. I don make 21 years for here. I get 11 pikin. Don move am sef already. Na only this small plank house don remain wey I get for move am. I no fit get problem with the mairie. No fit. I like am. Na me sef sef I go go up and move am with happiness. No be say I dey move am with a bad heart. For that one, Loum dey fine. At least if I no even get park, at least a nice park and a good park for our park for here, because e go help even the travelers, you know, for shidon, for dey wait until like agency dem. Yeah, e get risk because some man fit comot up wey no be used to with goudron no, to highway. E wan comot go let passenger for other side, for go Bamenda or Douala. Man no know highway, fit comot accidentally jam man, or e wan enter road wrongly. Yes. Na people dem that for Loum, all man get yi own way for talk, one dem wey dey vex, one dem wey dey glad. Wetin mayor for that side for Loum too get for talk for inside this chapter? Kwate Giwambo, tell we. Talk say the place wey we dey for fix am so na for tar gare routière, because we don see say people don start for Nationale numéro 5, people dey stationner motor for any side, dem dey make kind kind thing for any side, e dey make accident, e dey make embouteillage. Thing wey we dey make am na for development. Mayor no Good afternoon, country people dem. Plenty glad for meet up wuna for this side for chapter 2 for tori for this side for Equinoxe Tori House. Inside tori for this afternoon, we go talk palava for accident wey happen for inside Douala here. One okada man, e die for seka that accident. We go talk this waka too wey new minister for inside public service, Oga Joseph Le, e make am for school for magistracy and administration. Na ENAM side that wey we go talk that chapter. So so for tori for this afternoon, we go turn back for Loum for talk this palava dem new park wey dem wan make am for dem. You get people dem wey dey di vex, you get other one dem wey dey di glad. Even mayor sef sef e go talk for inside this afternoon. All that tori dem so, plus one dem wey newspaper dem talk, we go bring am for wuna. Big Pa talk, e dey tell we say wetin? Say when you throway kerosene on top grass wey e don finish dry, sabi say you dey make na big big fire for catch. I say when you throway kerosene on top grass wey e don finish dry, sabi say na big big fire you dey wan cause am. I dey turn back small time. Yes, good afternoon. I sabi say wuna don shidon wuna plenty for hear wetin wey dey happen for inside country. Chapter 1 for tori for this afternoon, palava for accident. Make we enter for there. We go take wuna go na for that side so wey dem dey call am say wetin, country people dem? This accident, e pass for place wey dem dey call am say na Ndohem. Yes, na for there dem dey call the place. Na for there wey this accident e pass, wey some okada man wey or na student wey e name na Tinyem Clement Jacques, e be dey turn back for school. Na for there wey okada wey be shidon on top, whether na how e pass, Dem only jam am sotey motor e carry this die body, e carry that pikin sotey e push am for far far way before people dem come tanap. So e be dey na plenty die. Police people dem sef sef, dem be dey dey for see as wey dem fit helep for comot the die body for that side so for inside Dokem. According to tori wey enter for we ear, this man na person wey e dey sell wetin e dey use for deal for inside business for charcoal. E na only one e die for that accident after wey e okada e make race, e fall with yi. Other motor dem, dem come pass for e corner finish with yi. Make we turn back for the accident.